ҳоло дигар ӯро пайдо кардану аз ӯ гап гирифтан кори осон нест. агар ҳамчунин имкон шуд, хеле кам суҳбат мекунад. ба ҳар ҳол ин шабу рӯзуро фаҳмидан мумкин серкор аст ва ба барномаҳои соли навӣ бояд бирасад. бисёр соли фаромӯшнашуданӣ буд, чунки якчанд судҳои нав пешкаши мухлисони худ гардонидам. бисёр шод шудам. فرازی کوچه های شهر خالی است هوا امروز گریانه. мисле ки аз кори худ дар соли 2017 комилан розӣ аст. ӯ ҳам аз насли овозхононе ки акнун 2 рисола доранд: тарбияи фарзанд ва идомаи фаъолияти ҳунарӣ. دلم خنک و بریان است کنارم رضاکاران است دلم خنک و بریان است کنارم رضاکاران است دو چشمم ابری نیسان است. البته این کاری آسان نیست برای هر یک مادر، لیکن من حرکت میکنم که بسیار وقتی خود رو راستیگه با فرزندم میذارم، چون که فرزندی عزیزترین چیز است. ولی کی کمک میکنه در این سمت؟ البته مادر جان. عروس میرود بر بری شه مهین مهین در دستی عروس چله ба фарқ аз дигарон нигораро дар интихоби либос муҳофизакор медонанд. آتش به هوسشان زنه بر مویوش امروز میرود ва боз ҳамеша ҳар ҷое меравад ҳамроҳаш як муҳофиз дорад. аниқтараш 3 бар 1 муҳофиз бародар овозхон. ستاره برآمده قریبی روزای در گذری ما نگاری بخمل دوزای در گذری ما نگاری بخمل دوزای مردم ها میگن عاشقی چند روزای خوب و سری سال و گنده 3 روز. суруш холов пас аз хоҳараш нигора рӯи саҳна омад. бародарӣ, аммо саҳна ҷои рақобат аст. намехоҳад шӯҳраташ аз нигора кам бошад. соли 2017 барои ҷои пои худ дар саҳнаи ҳунар талоши зиёд кард. албатта соли хело бобарор буд, сафарҳои ҳунарӣ зиёд буданд ва орзу дорам ки соли нав низ монанди ин соли гузашта боз ҳам хубтару беҳтар корҳо пештар раванд ва ба ҳамаи ҳамватанони худ хоҳиш дорам ки ҳар соли наве ки меояд беҳбудиҳо, пешравиҳо, хушбахтиҳо зиёд шаванд. мегӯяд одат дорад аз соли кӯҳан ба соли нав бо худ чизе намегирад. ба ҳар коре ки шурӯъ мекунам ба худам як ҳадаф мемонам ки ба ҳамун ҳадаф гузорам, чунки мегӯянд ки кори имрӯзро ба фарду магузор. бародару хоҳар ба соли нав бо як нақшаи наву ҷиддӣ қадам мегузоранд. البته نقشه‌های زیاد هستند. میخوام که در سال 2018 یک کنسرت خود را برپا نمایم همراه برادرم. در بر دل جای ماست گل گل افکن بلبلات چون گلی خارد عزیز. дар ин бора мо кор карда истодаем ва иншоалло ки рӯзу соаташ аниқ мешавад. мо ҳатман пешкаши мухлисон мегардонем ва интизор бошед ва мухлисон тамошобинон шумо ҳастед ки мо барои шумо эҷод мекунем, пешкаш мекунем. соли нави ҳама шумо муборак.